Bienvenidos a este sencillo tutorial de Photoshop en el cual aprenderemos a pintar el color de labios en una fotografía. Para iniciar ya tengo abierta una imagen sobre la cual trabajaré. Con la herramienta de lupa nos vamos a acercar al área de los labios de esta manera. Presionamos Control J para duplicar la capa. Activamos la herramienta de máscara rápida haciendo un clic aquí. Colocamos el color negro como frontal. Seleccionamos la herramienta de pincel a un tamaño de 120, por ejemplo. Debe ser un pincel de bordes suaves. Y vamos a empezar a pintar toda esta área de los labios. De esta manera, si nos pasamos, después podemos corregirlo con la ayuda de la máscara de capa que vamos a aplicar a continuación. Vamos a pintar de esta manera, aquí también. Hecho esto, desactivamos la máscara rápida para crear una selección y nos vamos al menú Selección Invertir. Desde los iconos de abajo aplicaremos una capa de color uniforme. Ustedes van a poder colocar el color de su preferencia, yo voy a utilizar uno específico y el código es 2A0000. Damos clic en OK. Esta capa la vamos a poner en modo difusión superponer con una opacidad de 80%. La opacidad va a variar dependiendo la imagen. Para perfeccionar el área pintada colocamos el color negro como frontal, seleccionamos la máscara rápida. Con el mismo pincel, ahora vamos a pintar en todas esas zonas donde nos pasamos de los labios, por ejemplo aquí, esta zona de acá, así de esta manera, para que quede correctamente pintado el labio. Lo vamos a dejar así, pintaremos por acá, de esta manera, y lo dejaremos así. Para finalizar, vamos a agregar una línea de brillo, esto es opcional. Aplicamos capa nueva, aquí le vamos a poner brillo. Colocamos el color blanco como frontal, seleccionamos la herramienta de pincel, hacemos clic por aquí, colocaremos unos 90 píxeles, el mismo pincel con bordes suaves, vamos a pintar en esta zona aproximadamente de esta manera y también en esta parte de abajo. Ustedes desde luego lo van a poder aplicar con mayor detalle. Hecho eso, sobre la capa, botón derecho, opciones de fusión, seleccionamos bisel y relieve. En estilo, inglés interior, técnica redondeado, profundidad 100%. Allí en tamaño lo dejamos a 5, ángulo de 90 grados, altitud de 30. Modo de resaltado trama de color blanco, opacidad 75. Modo de sombra multiplicar de color blanco, clic en OK y también a 75. Nos vamos a la sombra interior, modo difusión normal. Hacemos clic por aquí, seleccionamos el blanco, clic en OK. Opacidad al 100%. Ángulo de 90, aquí en distancia colocamos 22, retraer 0 y tamaño 32. Nos vamos a resplandor interior, modo de fusión, cambiamos a normal, opacidad 75. Hacemos clic por aquí, seleccionamos el color blanco, clic en OK. Damos clic en OK para salir. A esta capa le vamos a bajar el relleno completamente a 0. En opacidad podemos colocar 45. Sobre la capa botón derecho, convertir a objeto inteligente. Esto es para guardar las opciones de fusión dentro de esta capa. Nos vamos a filtro, desenfocar, desenfoque gaussiano. Y aquí vamos a colocar unos 10 píxeles. Le damos clic en OK para salir. Ocultamos esta capa y podemos observar que le ha quedado un poco de brillo a los labios. Les repito que esto es opcional. Seleccionamos la herramienta de lupa, le damos ajustar pantalla. Seleccionamos estas tres capas. Control G para crear un grupo y aquí le vamos a poner labios rojos. Comparamos la fotografía original con la que acabamos de pintar y podemos ver el resultado. Así de sencillo podemos pintar los labios en una fotografía. Con todos estos pasos hemos finalizado este sencillo tutorial. Espero les sea de utilidad y nos vemos hasta el próximo.